Linômôl i jam. U nla yi mam i ngéda u ntibil soñda mo. U nla yi bôt i ngéda u ntibil soñda bo. Jon u nok le, malal ni konji wen u ken-ga. Ni yik muda nyen a niigaga. Jon mut a nla yi maliga i ngéda a nômôl i ngim jam. A nla yi nson i ngéda a nômôl mu. A nla yi gwéha i ngéda a nômôl mu i ke bisu. Yom di nyi, yo ini le, nkek yi nu a ntehe ngandak mam, a nloo bé i mut a nyi ngim jam ni minsélél nwé. Yom u nlama tééda, yo ini le, u nlama nômôl i jam li nlona mahol, i jam li nyilis we ngwélés. Jon u nlama bé ba mut yeñgi. Jon u nlama ôô bisélél gwoñ ni bégés mambén ma Hilôlômbi. Mon ma yé le, u je bañ bijek, u nyo bañ maog ma loñ a ane we, tiga le u yila nkol i loñ i. Man mee a nuñlene bañ biték gwé, mut a ta bé man mee. Munlôm a haba bañ mbôl mudaa, to mudaa a haba bañ mbôl munlôm. U yéñ bañ i bagal mandap ma bikôkôô. Inyule Hilôlômbi a ngwés le a ngwés bé le i yom a mma, mut a bagal yo. Ba nkés bé mbok i ngii mbok.